الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцуш ду باب قول الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла дашах лаьцна: وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ваза ма-веззара ваза ца вира-кх цара иза. Ӏелам наха тафсира: حين أشركوا به غيره من مخلوقاته الضعيفة العاجزة. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ваза ма-веззара ваза ца вира цара. АллахӀ Ӏазза ва Джалла сий дан дезаш ма-хиллара сий ца дира цара. АллахӀца Ӏазза ва Джалла цара накъостий бинчу хенахь, гӀийла долу АллахӀ кхоьллина йолу хӀуманаш, дитташ, тӀулгаш я адамаш, масалан, цара АллахӀца Ӏазза ва Джалла декъашхой бинчу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вазо везаш ма-хиллара ваза ца вира-кх цара. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. И АллахӀ ву-кх и сийлахь веза волу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Латта, долла латта къематдийнахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла дӀахьулдийр долуш ду-кх иза. والسماوات مطويات بيمينه. Стигланаш оццул яккхий йолу АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен аьтту куьйгаца дӀахьарчор йолуш ю-кх уьш. سبحانه وتعالى عما يشركون. ЦӀена ву-кх и АллахӀ Ӏазза ва Джалла цу мушрик наха деш долчу ширках. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Абу ХӀурайрата боху, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира суна: يقبض الله الأرض ويطوي السماء بيمينه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла латта буйна лоцур ду иза, долла латта. Стигала АллахӀ Дала шен аьтту куьйгаца дӀахьарчор ю иза. ثم يقول, цул тӀаьхьа эр ду АллахӀа: أنا الملك, со ву-кх паччахь, أين ملوك الأرض, мичахь бу дуьнен чохь хилла паччахьий, мичахь бу уьш тахана? Бухарис дийцина и хьадис. Иштта Ибн Ӏумарс боху, Элчано элира аьлла: إن الله يقبض يوم القيامة الأرض وتكون السماوات بيمينه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла латта дӀалоцур ду къематдийнахь. Стигланаш шен аьтту куьйгаца дӀахьарчор ю. Стигланаш цуьнан аьтту куьйгахь хир ю. ثم يقول, цул тӀаьхьа эр ду АллахӀа: أنا الملك, со ву-кх паччахь, аьлла. Иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь минбар тӀехь хӀара аят дийшира: وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. АллахӀ Ӏазза ва Джалла вазван везаш, хьакъ долуш вазван везаш вара, амма цара ваза ца вира иза. Долла латта АллахӀ Ӏазза ва Джалла дӀалоцур ду-кх къематдийнахь. Стигланаш шен аьтту куьйгаца дӀахьулйийр ю АллахӀ Дала, дӀахьарчор ю. ЦӀена ву и АллахӀ, лекха ву и цара деш долчу ширках. ورسول الله يقول هكذا بيده ويحركه يقبل بها ويدبر. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и аят доьшуш волуш, куьг меттаха доккхуш, цкъа хьалха далош, юха тӀаьхьа тоттуш и куьг. يمجد الرب نفسه. АллахӀ Дала ша шен сий деш, эр ду-кх: أنا الجبار. Ша ша вазвеш. Со ву-кх Джаббар, эр ду АллахӀ Дала, массо а хӀуманна тӀе ницкъ кхочуш верг. أنا المتكبر. Ша ву-кх кура хила хьакъ дерг. أنا الملك. Ша ву-кх паччахь. أنا العزيز. Ша ву-кх сийлахь верг. أنا الكريم. Ша ву-кх лераме верг. فرجف برسول الله صلى الله عليه وسلم المنبر. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехь волуш и минбар егош яра, حتى قلنا ليخرن به. Оха аллалц хӀинцца охьавожа там бу-кх аьлла. Иштта Муслимс дийцина, Ӏубайдуллах бин Миксамо элира аьлла. Ӏабдуллах бин Ӏумарс бах, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: يأخذ الله عز وجل سماواته وأرضيه بيديه. АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла латтанаш а, стигалнаш а дӀаоьцур ю шен шина куьйгаца. فيقول, цо эр ду: أنا الله, ша ву-кх паччахь, ша ву-кх АллахӀ, эр ду цо. ويقبض أصابعه ويبسطها. ТӀаккха шен куьйган пӀелгаш иштта дӀахьарчош, тӀедохуьйтуш, дӀадостуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала эр ду: أنا الملك, ша ву-кх паччахь. Ша хьаьжира Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, минбар тӀе. Лесташ яра иза ша аллалц, хӀинца охьавужу тӀехь Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу тӀера аьлла. ХӀокху хьадисехь билгал долу вайн АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан сийлалла, цуьнан возалла, ийман баххашах ду-кх цу АллахӀ Ӏазза ва Джалла сифаташах ийман диллар. Цу АллахӀца ийман дилларан юкъадогӀуш ду-кх цу АллахӀ сифаташах ийман диллар, цо вайн Къуръан чохь ма-довзийттар, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехь ма-довзийттар, церан харц маьӀнаш ца дохуш, я церан куц ца хӀиттош. Церан нийса маьӀна а доккхуш, АллахӀа вайна довзийтина долу. АллахӀ сийлалла, возалла хӀокху хьадисехь билгал долу вайна, оццул яккхий йолу стигалнаш, оццул даккхий долу латтанаш АллахӀ Дала шен куьйга дӀахьарчор ю-кх уьш. Цу дийнахь хир бац паччахьий, ша паччахь ву бохуш верг. Цу дийнахь хир дац цхьанний гондахь даьккхина эскар. Цу дийнахь хьенехчун гергара ву аьлча, кӀелхьарволуьйтуш хир вац ахь йина йолу Ӏамал царна. Мичахь бу паччахьий аьлча, жоп лур дац цу дийнахь цхьаммо. Хьанна ду тхан паччахьалла аьлча, цу дийнахь жоп лур дац цхьаммо. Иштта хӀокху хьадисехь а, иштта аятехь а билгал долу вайна. Билгал долу вайна АллахӀ Ӏазза ва Джалла сифаташах хилар куьг бохуш дерг, тӀаккха АллахӀ куьг вай куьйгах тера дац, АллахӀ сийлаллица, возаллица догӀуш ма-хиллара ду. Цхьаболу галлевлла тобанаша, церан харц маьӀна до, куьг бохучохь лууш дерг ниӀмат ду. ХӀокху хьадисо цхьа шеко йоцуш юхатухуш ду иштта долу дош. НиӀмато латта дӀахьулдина, ниӀмато стигалнаш дӀахьарчор ю бохуш, Ӏарбойн маттахь лелаш дац иштта дешнаш. Я вай маттахь а дац иза. Я кхечу меттанашкахь а дац уьш. Цундела цара доккхуш долу маьӀнаш уьш цхьана агӀора нийса дац. Тилар ду иза. Иштта деана шина сахьихь чохь Ӏимран бин Хьусайно элира аьлла, Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ТӀеэца хаза кхаъ, хӀай Бану Тамим», аьлла. Цара элира: «ХӀай Делан Элча, хаза кхаъ баьккхи ахь тхуна, хӀинца лохьа тхуна», аьлла. Даьхних цхьа дакъа. Цул юха элира Элчано, Ӏалайхиссалам: «Хаза кхаъ тӀеэца, хӀай Йеменан охӀла», аьлла. Цара элира: «Оха тӀеийци, хӀай Делан Элча. Дийцахь тхуна дуьххьара долчу кхолламах муха дара иза», аьлла. Элчано элира: «كان الله تبارك وتعالى قبل كل شيء». Массо а хӀума кхоллале хьалха АллахӀ Ӏазза ва Джалла вара. Ал-аввал. Даим верг ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цхьаммо вина а воцуш, цхьаммо кхоьллина а воцуш. АллахӀ вара Ӏазза ва Джалла массо а хӀуманал хьалха. «وكان عرشه على الماء». Цу АллахӀан Ӏарш хи тӀехь дара. Стигалнаш, латтанаш кхоллале хьалха АллахӀ Дала хи Ӏарш кхоьллина. «وكتب في اللوح ذكر كل شيء». Лавхьул-Махьфуз чохь массо а хӀума АллахӀа Ӏазза ва Джалла дӀаяздина. Цул тӀаьхьа боху Ӏимран бин Хьусайно: «وأتاني آت فقال: يا عمران، انحلت ناقتك من عقالها». ХӀай Ӏимран, хьан эмкал едда хьуна, шадда, ахь бина болу шадда дӀа а бастабелла, едда хьуна иза аьлла. Цул тӀаьхьа ша аравелира и лаха. Цул тӀаьхьа шена ца хаьа къамелах, цул тӀаьхьа хӀун хилира, кхидӀа хӀун дийцира цара. Иштта Джубайр бин Мухьаммад, Джубайр бин МутӀимс боху шен дегара, шен ден дегара, элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, веара цхьа аӀраби, цхьа бедуин. Цо элира: «ХӀай Делан элча, догӀмаш гӀелделла, доьзал байна, даьхни эшна, тӀаккха хьайбанаш хӀаллакьхуьлуш ду. АллахӀе дехахь догӀа. Дехьа АллахӀана хьалхахь шафаӀат. Оха хьоьга доьху-кх АллахӀана хьалхахь шафаӀат дар а, иштта АллахӀе шафаӀат дар доьху ас, доьху оха хьуна хьалхахь». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ويحك أتدري ما تقول؟» Декъаза ма вала хьо, айхьа хӀун дуьйцу мукъане хаьий хьуна? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «سبحان الله، سبحان الله» бохуш тасбихь дан волавелира иза. Асхьабашна хаьара цунна, цунна юьхь тӀехь, цунна хийцаваларций оьгӀазваханий. Цул тӀаьхьа элира элчано: «Декъаза ма вала хьо, إنه لا يستشفع بالله على أحد من خلقه». АллахӀе шафаӀат дар ца доьху цхьана кхечу нахана хьалхахь, цхьанна хьалхахь. شأن الله أعظم. شأن الله أعظم من ذلك. АллахӀ Ӏазза ва Джалла эцу хӀуманал тӀех веза воккха ву иза. Цуьнга дехар далар а цхьанна хьалхахь. Цхьанна хьалхахь заступиться далар а. ويحك أتدري ما الله؟ Хьуна хаьий АллахӀ мила ву, декъаза хьо ма валалахь. إن عرشه على سماواته لهكذا. Баккъалла АллахӀан Ӏарш стигалнашкахь иштта ду хьуна аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, купол санна иштта шен куьг дира цо. Цул тӀаьхьа элира цо: «وإنه ليئط به أطيط الرحل بالراكب». Баккъалла и Ӏарш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀехь волуш волу Ӏарш, цо скрипеть ма до эцу Ӏаршо, керла тӀейиллина йолуш, масалан, тӀехиъна дӀавоьдуш волчу, тӀе нуьйр йиллина хьо дӀавоьдуш волу эмкало, иштта скрипеть, цо скрипеть ма-дарра, Ӏаршо скрипеть до хьуна боху. ХӀокху хьадисехь билгал долу вайна, хӀара хьадис ша санад кхунна, цепочка гӀийла ю, гӀийлалла ю. Амма Ӏелам наха, ахьлу сунна вал джамаӀа, гӀийла хьадис Ӏакъидатехь даладо, нагахь санна кхин хьадисаш а, тӀаккха я аятехь а цунна основа ялахь. ТӀаккха: «تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن، السماء منفطر به» бохуш долу аяташ, цунна маьӀна догӀуш долун дела. ХӀокху гӀийла долу хьадис цхьаьна, тафсирехь къаьстина, Ӏелам наха билгалдаьккхина иза. Цундела далийна гӀийла хьадис. ГӀийла хьадис ийман бахаш дуьйцучохь. Нагахь санна цхьа основа ялахь цунна, тӀаккха и основа тӀечӀагӀдеш дало мега гӀийла долу хьадис. Абу ХӀурайрас дийцина, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «قال الله عز وجل», АллахӀ Дала элира: «كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك». Харц ви ша Адам воӀа, цунна ма дацара иза, цунна бакъо ма яцара ша харц ван. «وشتمني ولم يكن له ذلك». Ша емал ви цо, шена яппарш йи цо, цунна ма дацара иза, цунна бакъо ма яцара и дан. «فأما تكذيبه إياي فقوله لن يعيدني كما بدأني». Амма ша цо харц вар хӀун дара? Ша хьан ма кхоллар юханехьа ша цо денвийр вац алар дара-кх. Мушрик нах, цхьаболу мушрик наха шаьш беллачу юха денбийр бац олуш хилла. Шаьш хьакхоллар тӀе а лоцуша, амма шаьш деллачу юха дендийр дац бохуш. Аьтта елла дӀайолу даьӀахкаш, хӀорш хьан дийнийр ю бохуш. Амма бакъдолуш, ша схьаваларан ойла йина волчу стагана тӀаьхьакхуьур ву-кх, ша юха денвар цхьа а хала доцуш хир дуйла. Цундела кхидӀа аьлла АллахӀа: «وليس أول الخلق بأهون علي من إعادته». АллахӀана Ӏазза ва Джалла и дуьххьара схьакхуллуш хиларал а дуьйна, хала ма дац бах юха и денор. Дуьххьара схьакхоьллинарг АллахӀ ву, Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха и юха схьакхолла, юханехьа иза денван АллахӀна хӀун хала хир ду? وأما شتمه إياي فقوله اتخذ الله ولدا. Амма ша цо емал вар, шена цо еппарш яр, ша порицать вар, цу Адам тӀаьхьено, иза цу лайно алар ду-кх АллахӀе кӀант ву аьлла. Тахана христианаша олуш ма-хиллара. وأنا الأحد الصمد. Бах АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ша цхьаъ ву-кх, шен цхьа а декъашхо воцуш, ас-Самад ву ша, цхьанна хӀуманга хьашт воцуш, массо а хӀума шега хьашт дерг. لم ألد ولم أولد, цхьаммо вина а воцуш, шен доьзалхо воцуш, ولم يكن لي كفوا أحد, шеца цхьа а декъашхо ма вац бах АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иштта кхечу риваятехь аьлла: وأما شتمه إياي فقوله لي ولد. Амма ша цо еппар вар, эцу лайно шена харцдерг ша еппар цо вар хӀун ду хьуна аьлчи, цо шен кӀант ву алар ду-кх иза. فسبحاني, цӀена ву-кх ша эцу сакхт доцучу хӀуманашах. Эцу сакхте долчу хӀуманашах цӀена ву-кх ша бах АллахӀ Ӏазза ва Джалла. أن أتخذ صاحبة أو ولدا. ЦӀена ву-кх ша цара кхуллуш йолчу харцонах, шен хӀусамнана ю я шен кӀант ву бохучух. Бухарис дийцина хьадис. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ас-Самад ву иза, цхьанна хӀумане хьашт воцуш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха керста нах АллахӀна тӀекхуллуш харцо ю. Цхьаболчарна АллахӀ харц во, АллахӀ шаьш хьакхоьллина, амма юха дендийр дац бохуш. Хьо дуьххьара хӀумма а йоцучу хӀуманах схьакхоьллина волчунна хӀун хала хир ду-кх? Хьо адам хилла, делла веллачул тӀаьхьа юха хьо денван. Иштта АллахӀна тӀе харцо кхуллуш, АллахӀна еппарш яр. АллахӀна еппар яр ду-кх цунна, масалан, кӀант ву бахар, мушрик наха ма-аллара, христианаша ма-аллара, Ӏийса АллахӀан кӀант ву аьлла. تعالى الله عما يقولون. Лекха ву АллахӀ цара дуьйцучу хӀуманах. АллахӀ цхьанна хӀумане хьашт ца хилча, АллахӀ мича хьашт хир ву? КӀанте я зудчуьнга я эцу хӀуманашка. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан халкъах тарвина цара. ЦӀена ву-кх АллахӀ цара кхуллуш йолчу харцонах. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьана хӀумане хьашт хилча, кӀанте я зудчуьнга, тӀаккха АллахӀе Ӏазза ва Джалла гӀорасиз ву боху маьӀна хир дара иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волу, дуьззина шен лекха сифаташ долуш волу, хаза цӀераш йолу, цунна дац сакхте хӀумма а. Цундела ву и АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цундела ву и массо а хӀума схьакхоьллинарг. Ойла йича стага, ойла ян волавелча, христианаша, масалан, тахана шайн харц убежденешна, эцу куфран убежденешна шайн ойла уьш буьйлабелчи, и противоречие, цунна дала жоп кара а ца дой, кхин динах буьйлало уьш. Цхьаберш я атеисташ хуьлу буьсса, цхьа а хӀума къобал ца деш. Цхьаберш бусулба дин лаха а буьйлули, бусулба дине боху. Къуръан деша ма дешахь, хӀара дара-кх ша лоьхуш дерг. ХӀара дара-кх шена дезаш дерг бохуш, шен фитрат царна, шен естество царна цхьаьна догӀуш карадо цунна и хӀуманаш. АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хилар, и цхьаьнгге хьашт ца хилар, я кӀанта, я зудчуьнга АллахӀ Ӏазза ва Джалла бахкийтина элчанаш уьш хилар къобалде бусулба дине бохуш. Ткъа АллахӀана Ӏазза ва Джалла цхьанна хӀуманга хьашт воцуш волу, ша цхьаъ волуш волу, декъашхо воцуш, ши цхьа а декъашхо воцуш волу, цунна кӀант ву, тӀаккха баьхчи, иза АллахӀана Ӏазза ва Джалла яппар ярх ду иза. Цунна лерах ду иза. Иштта муьлхха а мушрик стаг, АллахӀана Ӏазза ва Джалла, цхьана АллахӀана цӀенна Ӏибадат ца деш, цуьнца декъашхо беш болу нах. Маликашна Ӏибадат дойла цара, пайхамаршна Ӏибадат дойла цара, я седаршна Ӏибадат дойла цара, я цӀуйнашна Ӏибадат дойла цара. АллахӀана Ӏазза ва Джалла герга боьлху шаьш бохуша, уьш а АллахӀана Ӏазза ва Джалла яппарш еш бу уьш. АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш вац? Ву. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена де ца боху Ӏибадат, боху. ТӀаккха хӀун дан луьйчу бу юкъа нах? ТӀаккха хӀун дан хӀиттош бу юкъа нах? Ткъа иштта хилчи, и стаг Аллахьан Ӏазза ва Джалла ширк деш, цунна герга воьдуш, цунна Ӏибадат ца деш, цуьнца накъост веш хилчи, Аллахь Ӏазза ва Джалла цунна яппарш еш ву и лай. Аллахьан яппарш еш ву и лай. Цундела бусулба стеган даг чохь оьгӀазалла хила езаш ю, цабезам хила безаш бу муьлххачу мушрик стагана. ХӀунда аьлча Аллахьан Ӏазза ва Джалла яппарш еш ву иза. Тахана, масалан, шен да, нанна цхьа хӀума аьлчи, стаг оьгӀаз воьду, и аьлла волу стаг бӀаьрга ван ца веза цунна. Амма Аллахьаца ширк деш волу стаг, Аллахьана тӀе харцо кхуллуш волу стаг, цуьнца цхьа а мостагӀалла ца хуьлу цунна, цунна даг чохь цхьа а оьгӀазалла ца хуьлу цунна. Иштта оьгӀазалла йоцуш волу стаг мушрик нахана. Уьш цабезам церан даг чохь боцуш волу стаг, цунах, цунна тавхьид стеган яц цунна. Валаъ вал бараъ бохуш долу хӀума, Делан дуьхьа везар, Делан дуьхьа ца везар бохуш долу хӀума, иза ла илаха иллаллах бохуш долу дашца доьзна ду иза. И Аллахьан цхьанна Ӏибадат деш волу, цунна цхьа а декъашхо ца веш, муъмин стаг веза вайна. Амма Аллахьан Ӏазза ва Джалла харцо тӀе а кхуллуш, Аллахьан яппарш еш, цунна ширк деш волу стаг, хӀора ширк мел деш волу стаг Аллахьан луьйш ву иза. Цо шен маттаца ца алахь а, шен действица дӀагойтуш ду иза. Аллахьан Ӏазза ва Джалла мел ца дезарг ца деза бусулба стагана. Аллахьан Ӏазза ва Джалла мел ца безаш болу нах ца беза цунна. Иштта хӀокху хьадисехь билгал долу вайна Аллахь Ӏазза ва Джалла и собаре хилар. Оццул собар бохуш долу сифат Аллахьан хилар, и Аллахь Ӏазза ва Джалла доккха сийлахь сифат и хилар. Оццул шен лайно шена тӀе харцо кхуллушехь, шена яппарш ешшехь, Аллахь эццахь дӀалоций хӀаллак ца воккху иза. Аллахь хан локху цунна. Къематдийнахь бекхам бийр бу цунна, Аллахь нагахь санна эцу стага тоба ца дахь. Амма цхьацца хенахь Аллахь Дала уьш мелхо кхин нийса бай нийса новкъа тӀе дӀа а хӀиттабоккху, цаьргара мел даьллачунна гечдой. Ас-Сабур аьлла Аллахь цӀе ю-кх. Собаре ву-кх Аллахь Ӏазза ва Джалла, дукха собар долуш ву-кх иза. Вайх тера вац Аллахь Ӏазза ва Джалла. Вай сакхте ду адам, цуьнан собар гӀийла ду. Аллахь цундела боху цу керстанийн хьокъехь: «ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار». Амма керстаналла дина верг, цунна мел лур ду ша боху Аллахь ниӀмат хӀокху дуьнен чохь. Да а лур ду, мала а лур ду, ша Аллахь харц вешшехь цара, цара ширкаш дешшехь. Амма цул тӀаьхьа лазаме хила долчу жоьжахатин Ӏазапе товжор ву ша иза. «وبئس المصير». Ва ма вон воьрза меттиг ю цуьнан. Ма вон воьрза меттиг ю цуьнан. Иштта аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قال الله عز وجل», Аллахь Дала аьлла-кх: «يؤذيني ابن آدم», шена зе до-кх Адам тӀаьхьено. То есть Аллахьан Ӏазза ва Джалла зе до бохург ду, цунна вон хӀуманаш дуьйцу цо. Аларца: «يسب الدهر», хан лоькху иза. «وأنا الدهر», ша ву-кх хан боху Аллахь Ӏазза ва Джалла. Аьлчи, и боху маьӀна хӀун ду? «بيدي الأمر», шен карахь ду боху Аллахь Дала, хан шен карахь ю. «أقلب الليل والنهار». Де а, буьйса а хуьйцу ша. И хан хьакхуллуш верг, и хан карахь ерг ша ма ву боху Аллахь Ӏазза ва Джалла. Заман луьйш, масалан, хӀо замано ша доллу хӀума дӀаийци шен. ХӀо замано сан долу даьхни, масалан, дӀаийци шен. ХӀокху дено сан доллу хӀума талхий бохуш, масалан. ХӀан-хӀа. Юха эцу заман лоь цхьаберш боьхамаш дуьйцуш хуьлу я неӀалташ кхайкхош хуьлу, хӀан-хӀа. Замано цхьа а хӀума деш дац. Аллахь ву Ӏазза ва Джалла и зама кхоьллинарг, цу заманахь хуьлуш долу, цу хенахь хуьлуш долу хӀуманаш цу Аллахь Ӏазза ва Джалла карахь ду уьш. Цундела цу Аллахьан тӀедоьду и заман луьйш хилар хьо, Аллахьан тӀедоьдуш ду иза. Цундела бусулба стага хуьлуш йолчу замано, хӀокху денош хӀара ди суна, вокху денош важа ди суна бохуша, иштта хила везаш вац. Амма стаго, масалан, цхьана деношший хала де дара иза аьлча, бодане де дара иза, Хала зама яра иза аьлча, эцу юкъа ца догӀу, хӀунда аьлча Къуръан чохь дуккха а деана, хала де аьлла а деана, тӀаккха шога де аьлла деана. Иштта цу заманна хилла долу хӀуманна куц хӀоттар эцу юкъа ца догӀу. Амма хӀокхо иштта эцу замано хӀара дишина, вай важа дишина бохуш, цу заманна лерра хӀокху хьадис юкъа догӀу. Цундела стеган ийман хиларх, кхоччуш дуьзна ийман хиларх ду-кх заманна ца лер. То есть шена хӀокху замано хӀора ди, важа ди бохуша, хӀунда аьлча и зама карахь ерг, и хан карахь ерг АллахӀ ву Ӏазза ва Джалла. Де а, буьйса а хуьйцуш верг АллахӀ ву Ӏазза ва Джалла. Цу заманахь лелаш дерг а, яздинарг а, и къадар йинарг АллахӀ ву Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай тахана, والحمد لله رب العالمين.